Jak gadać swoje historie Kasiebów tak, żeby me Kasiebi byli w niej przydnym bohaterą, a równocześnie, żeby nie stracać w tym obiektywności. O tym dzisiaj będziemy godele z naszym głesca, rocia bardzo serdeczno, Kasiebę i świat. Naszym gościem jest historyk, robotnik Muzeum Kasiewsko-Pomorskiej Pismienizny a Muzyki we Wejrowie, autor książków m.in. Dzeje Kasiebów czy Gryfice, władcowie Pomorza Adam Lubłecki. Witamy serdecznie. Dobry dzień. A ja nazywam się Adam Hybel, rocia bardzo serdecznie do webzyrani naszego karnelu, subskrybowani, dawani pajów w górę i komentarowani. Piszta łosoblewie, jeśli interesuje ta historią w komentarzach, bo wiele ciekawych temów, mam nadzieję, się tu pojawi, a nawet jem gwez, bo nasz historyk Adam Lubłecki wiele ciekawych rzeczy ma do rzekniancy. Zaraz przejdziemy sobie do gadania o książce, o kasiepści historii, ale zacznijmy od strzydnych stoleców, które są dla ciebie, myślę, takim ciekawym ciąda, co taci go je pasjonujący go w tym dość długim etapie lecci historii. No to je taki ciąd, jakim ja jest najbardziej zajmą naukowe i popularno-naukowe i najbliższy dla mnie i też najciekawszy, bo wiele sadzejało, wiele ciekawych rzeczy, ciekawych ledzi wtedy żyło, no i to były bardzo farwni, bardzo ciekawi czasy i to nie jest tak, jak często można pomyśleć, że to te ciemne wieki, gdzie było blues ten zastój kultury, regres i blues ta ciemnota, ale no to są naprawdę czasy, jakie ukształtowały tery czasność, te nasze czasy i wiele z tych ledzy, myślę, możemy się nauczyć. Też jak farwny czas o strzydnych stolecach, niejedne webzyrnice pewno szeroko demklowacie, jak farwny doch na Netflixu pokazywałem, że to wszystko było taci szary, taci kłemudny. Co taci głe farwny głe i bogaty głe było w tym ciądze? No myślę, że to też nie jest do końca prawda, że to wszystko było takie szary i kłamudnie i blues ledze się mydlele, chodzele do kościołów i nic poza tym się nie działo. Jak wchodzimy bardziej w ta kultura středního wieku, osoblewie tego końca, gdzieś tam 14-15 stalaty, no to widzimy, że te ledze żele pełnym rzeczy i mimo tego, że wiele się działo takich wydarzeniów, jakie no, może nie były za dobre dla ledzy, wojny, zarazę, herę i inne sprawy, ale no ledze czerpale z rzeczy też garstama i myślę, że możemy też wiele ciekawych przetrywków znaleźć, że nie do końca było tak, jak w jednym gdzieś tam, czy w telewizji, czy w filmach, czy w Łeglowim takim pojeździatku sam myśli. I też wort je rzec o tym, co wystawi lepłese, tu mam na myśli między innymi architektura. Jo, architektura, ale też techniczni wynalazcy na przemiór, no, do dyso mamy wiele katedrów, kościołów ze středního wieku, no to myślę są najciekawsi, najpiękniejsi budowle, ale też techniczne sprawy, na przemiór młyny, czy rozmaite inne rzeczy, no to wszystko było stało stworzone w středního wieku i do naszych czasów w tych korzystamy z tych wynalazków i innych rzeczy, jakie w středního wieku. A jeśli idzie o kultura, o snyży kunšte, tu widzimy taką drodę w renesansu, a střední stoleca dały nam coś estetycznego? No na gwezdały, no może na początku středního wieku, no to je widzę, jakiś kryzys, ale później to wszystko się rozwijało i to też nie jest tak, że w 15-16 stolatem je nagle jakiś boom i wszystko się zmieniło, bo to dozdrzeniwało długo i po prawdzie to jest taka ewolucja od středního wieku, później renesans, no to tak po prawdzie też korzysta z tego, co w středního wieku ledze wymyśleli i też nie byłoby nawrotu do antików renesansu, żelenie středniowiecze i to wszystko, co ti ledze no, zachowali z tego dorobku antiku, bo nie byłoby utworów antycznych pisarzów na przemiór, żelenie przepisywanie tego w klasztorach i zachowanie tego przez ludzi ze středního wieku.
I to nam oburzy też na ten webros quescołach teren poleu, story knydzi i tych kloštorníków, którzy pilowele, żeby ledze czasa nie dowiedzą, ale są istnieniem jakiejś kulturę przedchrześcijaństwa. No, to też w pewnym stylu było. To też nie można rzeknąć, że Questu był taki blues dobry, niestety. Ale wiele z tego dorobku antyku też poegańskiego dorobku, to co Questu nazywał poegańskim, to dzanka Questołowi przederchało do naszych czasów. I tyś barowoźną rzecz też rzekł a propos renesansu, że on nie wybuchnął tak nagle, ale to była taka ewolucja, to było narastanie. Myślę, że w całej historii my możemy zdrzec, je wiedzieć, w szkole uczymy się w jakimś tam uproszczeniem, tak jak dawają nam te czasowe ramy, które mamy, żeby poznać historię, te pora lekcjów w tydzeniu, ale je tam takie uproszczenie, że je jeden ciąt i później drugi ciąt, który jest odwróceniem tego, co było, a tymczasem równak mamy do uczynku cały czas z takim wezweskiwaniem poprzednich rzeczów. Jo, no tak często w szkole to widać jako taka sinusoida, że raz było tak, a w następnej epoce jest często inszy, ale wiele jest takich elementów, jakie są takim, no, wychydają z takiej ewolucji i to się rozwijało cały czas, a nie był taki skłeci, można rzeknąć. Wtedy to tak też nie wezdrzy, jak często w szkole, czy na historię, czy na polskim, gdzieś tam poznajemy ta historia, czy ta literatura z tych uszłych epoków, no to niestety wezdrzy często inaczej, jak się wtedy głębi w to wszystko i je widzę z taką ewolucją. No, zmieniwały się rozmaite rzeczy, ale głowę myślę, że je widzę z taką ewolucją, że to szło w takim jednym czerenku i czasy były tacy skłeci, ale głowę myślę, że każda epoka zwezeskiwała z tej, no, co była przed nim. I strzydny stoleca to jest twoja specjalizacja, to jest o tym tyś interesujesz prosto po lecku godające i prawie dzeje Kasiebów książka w 2 tomach, tym pierwszym so tu zaimość, to znaczy prawie od strzydnych stoleców, od kiedy możemy gadać o historię Kasiebów i o jakim terenie godumy. No to wszystko zanolige, czy uznawamy płemierzanów ze średniowieku jak no Kaszebów, czy rozdzielimy to jak no insi chledzy. Ale myślę, że wiele wskazuje na to, że od średniowieku, gdzie pojawiają się pierwsze pozłe płemierze w źródłach, to już możemy gadać o tych samych ledzach, jaci tu jeżele i ja wiedzę, że wiele było tu rozmaitych wydarzeń historycznych, migracjów i innych ledów, ale myślę, że ci płemierzanowie, jaci pojawiają się w źródłach w X-XI stuleciu, to możemy ich uznać za naszych przodków prosto i nawet jeżeli płezwa Kaszeby pojawia się wiele później, bo w XIII stuleciu, a jeżeli idzie po rynkowi płemierze, to pisze tak XV-XVI stulety, to równak była tu taka wspólnota kultury, ta kultura płemerska rozwijała się w apartnostce do pewnego dzielu od Polski. No i możemy gadać o płemierzanach, jak na tych przodkach Kaszebów. A skąd my wiemy, że to nie była blues, bo tego godu pojawiła się płezwa Kasiebę, zresztą w dzynie jednota Kasiebów je fejrowuny na wspomink tego ti piersi nadcitci, chterna pochodo z zopadnego pomierzy. Skąd my wiemy, że ti ledze chterny ziele na zopadnym pomierzym to są tak samo Kasiebi jak my, a nie, że na przykład prosto płezwa przeszła z jednego ledu na dredzi? No, pomierze pojawia się w historii jak no, taki jeden region kulturowy. No, polityczno nie wiemy jak dokładnie jak to było, ale no, już w XI stuleciu, kiedy pomierzanowie bitkowali się z Polychama i później w czasach Bolesława Krzywogambnigłe i innych polskich panowników, to widzimy taką wspólnotę kultury, że to jest jeden kryj, jedna kryjna. No i pomierzanowie w źródłach są jedno widzony od Wisły aż po Łedra i to jest taki jeden jakby lepszy nawet, jeżeli tam są rozmaite państwa, rozmaite dzieje, plemiona, to równak je widać, że to jest tak przez pisarzów i historyków widzone jak no taki jeden lepszy. I myślę, że to jest taki spowiedli do tego, żeby uważać płemierzy no, jak no taki apartny region
no a Płemyżanów jak no tacy jeden lud, no i później to się zmieniło też, tak jak ja mówię, no te migracje, germanizacja, polonizacja, wtedy to się wszystko zmieniło, ale na zaczątku średniowieku, gdzie ta chrystianizacja, to widzimy, że tak Płemyżanowie na Zapadzie, jak i na Pyrynku, to są ci sami Płemyżanowie. Jeśli to przyjędzenie, bo my jeś tak poprawdze nie zaczęło od zaczątku chronologicznego, do mejułe Płemyżanach, o jakichś pierwszych strukturach takich parapaństwowych czy państwowych, ale jak to stało, że Płemyżanowie przeszle na te tereny? Bo wiem, że tu historycy nie są zgodni co do tego, skąd kameso tu wzale. No wiele jest takich sprawów w historii, osobliwie w tej średniowiecznej historii, gdzie historycy sztylują, jak to po prawdzie było. A jak to było, to nigdy się pewno nie dowiemy, bo z Żydów wiedzieli, że dranguje budować na tym spodlimie czy konkretny obrys. No, jedno jest gwesny, że Słowianowie, no może nie też gwesny, bo to za wiele rzekli, ale no, wiera w Słowianowie przeszle tu na tej ziemi gdzieś na zaczątku średniowieku, pewno kwele 6-7 stalatigłe. Bo je widzę, staczy wielki zmiany kulturowi, tu w archeologii to je widać, że jest zmiana, na gwes zmienili się ludzie, ci tu mieszkali, je inna kultura archeologiczna, no to długo by można było to wyjaśnić. No, je widać zmiany, na zaczątku średniowieku je widać zmiany kulturowi na Płemyży i wtedy historycy i archeologowie myślą, że to po prostu przeszle tu Słowianowie. No i nie od początku to byli Płemyżanowie, no to też jak wesnie, bo to sztyłtowało, te plemiona sadziliły, ledze gdzieś tam pojawiały się rody, familie rozmaite, one się łączyły później w plemiona. Wtedy no, pierwsi z źródła, ci gadają o Płemyżim, to jest tak po prawdzie 11 lat i wtedy się pojawia Płemyży w źródłach. No i od razu je widzę, że to jest taki obszar od Wisły po Łedra, to Płemyże. No i wtedy sadali dzeli na rozmaite mniejsze plemiona, mniejsze łebremia. No i też pojawiają się sąsiedzi, jacy chcą też panować na Płemyży, między innymi Polisze czy z Zapadu Niemcy, Sasi. No i to bardziej skomplikowana historia wtedy się pojawia, ale też mamy więcej źródłów, wtedy też wiele wydarzeniów mamy naświetlone przez historyczne źródła i wiemy o tym prosto więcej. Teraz mam dwa pytania, które tak po prawdzie są procemny sobie. Pierwsi, jak to stało, że my byli w sztandze w tych wstrzednich stolecach w jakimś dzylu przenomni i przez jakiś czas uchływać jakoś niezależność od tych mocniejszych sąsiadów? To jest pierwsze pytanie. A drugie pytanie, czemu my później tej samostojności nie uchływali i musieli ulegnąć mocniejszym krajom? No, ludzie, ci się zajmują historią, ci się interesują historią polską osobliwie, no to pewno znają kronika Gala Anonima, tak pozwanego Anonima. No i tak jak się czyta ta kronika, no to większość tej kroniczy tyka się bitków polechów z Płemyżu, no ma w lat 10 po początku 12 stuleci. No i tej dercha w tych bitwę po bitwę wojnę z Płemyżu ma. No i polechom chodziło o to, żeby zająć cały Płemyże podbić. No a Płemyżanowie twierdzili, że nie chcą tego, no i stąd te bitwy, no ale widzimy, że byli w sztandze całe bronić. No, rozmaice to bywało, ale przez więcej jak 100 lat Płemyżanowie bronili swojej samostojności. No i dopiero Bolesław Krzywogamny na zaczątku 12 stulecia podbił Płemyże, ale też nie w całości, bo to po rękowi, a zapadnie Płemyże było nie przełączone, ale książęta płemyrscy musieli złożyć hołd. Ale też to bardzo krótko durowało, bo te rozmaicie toczle polityczne sprawiły, że bardzo krótko ta polityczna zależność upadła, między innymi przez rozbicie dzielnicowi w Polsce. No ale widać, że Płemyżanowie byli taką siłą, jaka była w sztandze przeciwstawić się tym nawet mocniejszym sąsiadom.
No ale te 100 lat biedków myślę, że wyczerpało pewne płemierzanów, no i sprawiło, że później Gryfice, nawet jak stworzyli swoje państwo, to i musieli pasować na to, co robią ci mocniejsi. Gryfice, to plus wleza w słowo godu małe zapadny płemierze. Jo, zapadny płemierze, bo porynkowi płemierze było wtedy udziela Polski i tak stało aż do 14 stuleci, no zesna zapadze mamy państwo Gryfitów. Noterie pozywamy zapadnym płemierzem, ale w źródłach mamy plus księstwo płemerskie. I to też się ciekawi, bo na przykład w 13 stuleciu mamy dwa płemerskie księstwa i one się tak samo pozywały w źródłach i w tytulaturze tych panowników. No, a Gryfice były w stanie też do pewnego celu utrzymać tą samostojność, tak choć pewno gdzieś tam często to było kwestia chłełdu lennego dla tych mocniejszych sąsiadów, czy Polichów, czy później Brandenburczyków, czy Duńczyków, czy innych, ale mieli swoje państwo, płemerskie państwo. To dzisiaj, ja wiem, że oceniwanie historii jest pewna słaby i może nieprofesjonalny, ale jakby to tak spróbować ocenić. Nasi przodkowie mieli jaja, że byli w stanie tak długo się bronić przed cezym ceska, czy może byli słabi i nie byli w stanie do tej nowożytności docygnąć swojej państwowości? No myślę, że byli w stanie, no i te 100 lat biedków w 11-12 stuleciu pokazywały, że byli w stanie wiele zrobić i pewno, że w tych byli sparłączone na przykład w jednym państwie, tak się często zastanawiam, jak to by było, że płemierze były stało jednym państwa, by było jednym państwa, przejałoby ten chrzest w 12 stuleciu, na przykład by chudzy i by weszło do tego grona tej chrześcijańskiej Europy. Jak to by było i czy jak państwo płemierzy by było w stanie utrzymać tą swoją słowiańskość, nie zgermanizować się i być wyżnym gracza tu w wschodniej Europie. No, Gryfitom wiele z tego się udało, choć pewno gdzieś tam te kulturowe asymilacja i germanizacja, jaka nastąpiła od 12-13 stulecia, nie była dobra dla ich przodków. No, choć myślę, że jakby ta historia, choć peżynka inaczej się potoczyła, no to mogłoby gdzieś istnieć bez płemerskie państwo samostojne. Ale tu godu mają jakimś tam political fiction, tymczasem wracające na ziemię i wracające do historii. Mamy te wschodnie stolecia i jeśli tak poprawdze, nie rzekle jesteśmy o tym, skąd my czerpiemy wiedzę, to znaczy te tu wymienił i kronika Gala Anonima i archeologiczne kwestie, to znaczy odkrywanie tych kulturów archeologicznych, z czego wiemy o zyczątkach. Jak wiele zdrojów mamy w przerównaniu do skali Europy, to jest dobrze udokumentowany region, czy musimy więcej wezgudywać jak miec? No jeżeli idzie o wczesne średniowiecze, no to na gwes mamy tego bardzo mało i tak poprawdze do 12 stulecia, no to mamy plus te źródła archeologiczne albo gdzieś tam jedno-dwa zdania z kroników. Pierwszym takim większym źródła jest kronika Gala Anonima, o czym tu gadał. No i tak poprawdze dopiero wtedy zaczyna się opisywanie historii tych zemiów. Jeżeli idzie o późne średniowiecze, no to mamy tego z Kłepicą, bo wtedy od 13 stulecia mamy dokumenty, wtedy wiele tych faktów historycznych jest zapisane, ale mamy też kroniczy. Jeżeli idzie o płemierzy, no to mamy też te źródła polskie, to też zainteresowały płemierzem, też te sąsiednie niemieckie, brandenburskie. W duńskich źródłach też są te podboje na płemierzem, na przemyru opisane. No ale też mamy płemerskie, choć to, jeżeli idzie o średniowiek, to osoblewie dokumenty, jakieś kwestelne źródła, a jeżeli idzie o kroniczy, no to z 16 stulecia mamy dwie takie bardzo ważne, wiele wiertni kroniczy opisywające, no może w pewnym celu ta historia germanizacji płemierzy, ale ja widzę takie płemerskie sfiunda, takie pewno wiele narodne, wiele etniczne sfiunda płemerskie i wiele z tych faktów te historie płemierzy jest zebrane w tych XVI-wiecznych kronikach. Ale to jest ciekawe, bo o tym mało wiemy. Wiemy tak poprawdze o kronikach, takich jak Gala Anonima, które opisywają nas jak tych wrogów
przydny bohatyrę historię, jak cię tu Megala Anonima, no to z jednej strony on gdzieś tam wskazywał, że Pomorzanowie broniły no te swoje i tak dalej, ale równak no je ta chwalba polskich panowników, którzy zajmują te ziemię, a ci w jakiś sposób i maso słuchają. I czy nie feleje sobie takich zdrojów, gdzie je prosto ta narracja z naszej perspektywy i ta wspomniana przez ciebie kronika z XVI stulecia, czy word by było, żeby może ledze jakoś ja sierzy płezne lecie, je możliwe, żeby ona sierzy trafiła do świąte ledzy, żeby ledze widzele, że można gadać swoją historię z naszej perspektywy. Jo, no większość z tych zrzutów, jakie są, można rzeknąć, tacy bardziej szerzej znane, no to są te polskie źródła, jakie no, przedstawiają płomerzy jak no, bez wątpliwości dzyl polski i nawet Kagal Anonim pisze, że płomerze musi być dzyla polski, bo tak musi być, no i prosto no i tu byle płegunie, no to jest taki normalny kolej historii, że płomerzy trzeba podbić i włączyć do państwa Piastów. No, a tych płomerskich źródłów no, nie ma wiele, bez dokumentów to nie dowiadujemy się wiele, no i to nie są ciekawe źródła do czytania, do lektury. Wtedy historycy wyzyskują z nich wiadła rozmaite fakty, ale no, dla takiego czytelnika, jaki się interesuje historią, no to nie jest najciekawsze źródło. No i mamy te kronici i też mamy też taki bardzo ważny, myślę, z XIV stulecia źródło protokół brata Augustyna ze Stargardu i to, myślę, dla mnie jest naprawdę bardzo ciekawe źródło, bo no, ten autor, mnich z zapadniego płomerzy, on mi starał udokaznić, że zapadnie płomerzy nigdy nie było dzyla Polski. No to też taka pewna manipulacja, bo nie wiedno tam się zgadza historyczno, ale jest to taki ciekawy dokaz, jaki dokaz tego, że płomerze i płomerzanowie czele są samostojnym narodem. No w średniowieku to pewno coś innego znaczyło niż dzysło naród, ale no tam wyraźno się pojawia takie wyapartnienie płomerzanów, że to nie są ni Polisze, ani to nie są Niemcy, że to jest samostojny naród. No i myślę, że to źródło jest za mało związane i za rzadko historycy czy normalni czytelnicy z tego korzystają, a jest to bardzo ciekawe źródło. A pewno też jest to z takich względów, że no, przedstawia narrację, jaka się w większości płomerzanów wtedy nie widzi. No i no, z kroniką na przykład Tomasa Kancowa czy Jana Bugenhagena to jest taki pewna niemiecki płezrzat, ale bardzo płomerski i myślę, że też te źródła by musiały być szerzej znane ledzą, żeby wiele rzeczy tu wyklarować i na wiele rzeczy można strzec z innego płezrzatku. A czy ta perspektywa prawie samo świąte Pomorzanów na Zopadze idzie tyś przenieść na nasz grunt i wskazać, że kolnasta świąta apartność tyś występowała? Czy my sobie dzisiaj perzynka podpinujemy prosto pod Zopadny Pomorzy? No, drango je rzeknąć, bo tak po prawdzie nie mamy takich źródłów jak na Zopadze. Jedurnie takie średniowieczne źródła, no to mamy kroniki słeliwe. No i tam też można gdzieś tam między wierszami czytać, że to płomerze to nie jest to samo co Polska, no ale to też to źródło powstawało w czasach krzyżackich, wtedy też ten płezrzat pewna inszy. Ale na przykład w dokumentach tego Wildziego Eksansa Świętopyłka mamy też takie wzmianki wskazujące na to, że płomerzanów wieczeją sa apartnym leda. Też w książce mam to cytowany dokument, też ważny ze właściwego roku roczezna powstanie Remi i tam też w tym dokumencie jest wzmianka, że książę tam obiecywy bronić klasztor w Oliwie przed płegunama i płelychama. Wtedy to też myślę wskazuje na to, że dla płomerzanów to nie było to samo, czyli wtedy oni nie czeli tak do końca płelychama, skoro są
musa przed nim obronić. Przed nim musimy też dodać, że strzydny stoleca, co to już rzek, ale word, żeby to wybrzmiało, ten płechwot nyrodnost nyrodu był często insi, bo tak poprawdza o nyrodach w dzisiejszym rozmieniu, to my zaczynamy gadać w 19 stalacim w trakcie zimku ledów. Jo, no tak do końca jeszcze poprawdze nie wiemy, jak rozmieć to pojący nyrod w średniowieku. I są rozmaite teorie historyce, co dają, jak to poprawdze trzeba rozmieć. Ale no mamy gdzieś tam w rozmaitych źródłach, zdrojach wychydają takie elementy, jakie się składają na ten nyrod. No i tak myślę, że najbardziej z tego wychydy, że to ten nyrod to jest taki lokalny spłelezna, to co my by rzekli na taką lokalną, wszeczecy, taki lokalni. Wtedy no, nyrodność czy język, jakim człowiek gadał, nie miał takiego znaczenia, ale bardziej to, jaki miał relacje z tymi sąsiadami, jakieś tam gospodarcze sprawy i też to państwo też było ważne, bo w jednym państwie też zaczęli należnikami tego narodu i wtedy... Podduny ma jednego pana. Jo, i to można rzeknąć tak prosto, że to państwo to był jakiś tam naród. No i w książce Dzeje Kasiebów możemy przeczytać prawie o izyciątkach i dalszym rozwoju z kasiebści perspektywy, tak jak to przedstawiasz. A co to znaczy, że o historię godu z kasiebści perspektywy? Bo w tym nie jest zawarty też taki wskazani, że będziemy pewnie manipulować, ale tak jak ty kronikarzowie, że jeśli ja godą z kasiebści perspektywy, to znaczy, że co, że płemiją niektóre fakty, skupiwą co na innych, jak to wespół robić z obiektywnością, a równocześnie tą podmiotową perspektywą? No na to pytanie to można głębiej odpowiadać i bez dalek od wyklarowania tego. No ale tak krótko gadająco, no to dawniej historyce były, że historyk musi być tak często obiektywny, że blusłe pisaje fakty i nie żadnej interpretacji, analizę. Blus to, co w dokumencie albo w kronice, to jest fakt i o tym pisze i koniec. No ale tak poprawdze osobliwie te badyrowania postmodernistów, no rzeczy ma niewiedno się zgodzą, ale no w tym akurat myślę, że mają recht. No wedle tych badyrowań postmodernistów no nie da się być często obiektywnym piszące czy badyrujące historię. Bo w jedno patrzy się na to, wzory się na to przez jakiś tam pryzmat. Chcąc, nie chcąc, w jedno gdzieś tam jakiś subiektywizm wchodzi. No, nie wiem, czy tak dobrze to tu wyjaśniłem, ale no, historyk nie może być często obiektywny, bo w jedno nawet jak nie chce stara pisać subiektywno, to w jedno gdzieś tam je widzę jego jakiś tam światopogląd, pogląd na świat czy narodność. No i myślę, że na płomierzim to bardzo belno je widzę, bo w jedno to płomierze było między Polechama a Niemcama, w jedno gdzieś tam wcisnęty w te dwie strefy wpływów i każdy chce to przecygnąć na swoją stronę. Wtedy jak pisał, nawet jeżeli myślał, że pisze obiektywno, na przykład Gerard Labuda czy inni historycy, no to gdzieś tam je widać, że oni mają stara udokaznić, że to płomierze było czy polscy, czy niemieccy, czy jacyś tam inni. No i to gdzieś tam je widać, że cesk na te źródła, czy na te fakty w źródłach, jakie są dobre dla te strony, jakie pisze i co chce napisać. I to nawet widzę u tych największych, niestety. Nie wiem, może to sawetnie. A ja nie chcę wecąc, ja chcę pocygnąć. Profesor Gerard Labuda ma swoja sztatura, ma swoje rondo, je baro achtniony. I w kasiepskim środowisku widzę, że nie godo co krytyczne o tym jaciłem badyrowania prowadził, jak zebrał dokumenty, jakie opisał choćbyle w swoim nowikszym dokazu prawie historię Kasiebów. Na tej, jak to jest? Dzisiaj oglowo ta postacja w polści historię, no bo tam on jest umieszczony. Je to tak, że nikt nie dyskutuje z jego tezami, czy może my żyjemy pewnie w takiej bańce, że to, co Labuda rzekł, to jest święty, a gdzieś tam dali prosto on jest jednym z uczestników tej wielkiej debaty.
No jeżeli idzie o ten naukowy świat i nie bluz kaszebści, bo gwesno profesor Labuda nie zajmował się bluz płomierzami kaszebama, no to tam wielu historyków dyskutuje i ma inszy pogląd na te rozmaite rzeczy, o których pisał Labuda. No jeżeli idzie o tę historię płomierza, no to też je widać, no, że równak on podpinął się, można że tak rzeknąć, pod ten polski pogląd. No i nawet pierwsze zdanie historii kaszebów profesora Labudy, no to wiele o tym gdy, bo nie przetocza tego dokładno, no ale to sens jest taki, że no, historia kaszebów to jest historia płomierza, a historia płomierza to jest historia polski. No i z tym mega dyskutować, choć pewno mnie nie wypydę dyskutować z Labudą, bo robię jego księżnicę, jego miona. No ale jeżeli chcę zachować ten obiektywizm na kuli to myślewi, no to muszę rzeknąć, że no, dla mnie taki pogląd nie jest do końca dobry, bo zapadnie płomierzy PPZ, no to nigdy nie było, do 1945 roku nigdy nie było tak w całości dla Polski. Łekrom tam czundu mieszka pierwszego i Bolesława Chrobrego, ale to nie wiemy dokładnie co i jak. I też nie możemy bez kwestii, że wtedy też płomierze było dla Polski. No w każdym razie, no, gdy że bym pisał, że to jest no, niezaprzeczalna historia Polski, no i jest z tym rzadka nie do końca zgadzam. Bo zapadnie płomierzy tak naprawdę no, nie było dla Polski, a jeżeli było, no to tam jak no, Lenny zamie gdzieś tam sparłęczony blues, gdy też książę płomierski złożył hołd polskiemu panownikowi i na tej zasadze, no ale na tej zasadze no to wiele więcej zemiów by musiało być polskich niż blues to zapadnie płomierzy. No to myślę, że ten kaszebski pogląd, no to przede wszystkim musi opierać się na tym, że zwrócimy uwagę i nie zabeczymy o tych źródłach, jakie gadają o apartnostce na przemiar, no bo też ten protokół brata Augustina, jakie miałem rzekł, no to bardzo często się płemije historycy, albo o tym nie piszą wcale, albo coś tam napomknął, ale interpretacja jest taka, że to był Niemcy, więc wtedy on pisał z niemieckiego rzadku, no i tak rozmaice to stara rozmyć te znaczeń tych rozmaitych faktów ze źródłów, żeby no, pasowało to do tej tezy o polskim płomierzy. Tak. No, podobnym takim zabiega, może rzec, było płemieniancy, ale to już nowożytne historie, korespondencje Aleksandra Majkłewskiego z czeskim slawistą Antonina Frintą, gdzie no, pokazał się nam często siłę bros Aleksandra Majkłewskiego, bo to i nie był ten człowiek, teren biodkłewu, to żeby te tereny należały do Polski, teren był tym przedstawcą kasiepści inteligencję, ale okazało się, że on bardzo też wiele krytycznych o nastawieni do wesie znów dredzi RP, do tego jak one traktują mniejsze znetaci jak prawie kasiebów. No, widzimy prosto, że z tą obiektywnością w historii jedrangłe. A co możemy zrobić? Jak mu gadać o historię, żeby naleźć tam kasiebów jak no podmiot, ale z drugiej strony, żeby być obiektywny, żeby nie pomijać. No jeżeli idzie o Majkłewskiego, to też myślę, że takim bardzo ważnym dokazuje też jego wspomnienie z czasów wojny, bo tam też ten pogląd na Polskę, czy na tą Rzeczpospolitą, jaką on miał. Na tę doczasną politykę, możemy tak rzec. Na tę doczasną politykę, no to też był często inszy i no, też myślę, że warto na to zwrócić uwagę, bo to jest często inaczej te myśle gdzieś tam Majkłewskiego podczas pierwszej wojny, jak później, gdzie już przeszła ta Rzeczpospolita. No ale wracając do pytania, to tak, co możemy zrobić? No to myślę, że przede wszystkim trzeba się pewnie może uwolnić od tego polskiego podzradku, czy niemieckiego też, bo to tak jak im gadał, to w jedno z tych dwóch stron ten cesk szedł. Że płomierzy było albo polscy, albo niemieccy i tak po prawdzie nie ma innej opcji, możliwości i to je też widzę stery, jak gdzieś tam są sztrydy choćby w internecie, że to nie jest Polycha, no to na wersję Niemca, no i nie ma innej opcji dla wielu ludzi, żeby to jakoś inaczej rozumieć, że kaszebi to mogą być kaszebi. No i w historii myślę też mamy wiele takich przytrywków, że
płymierzonowie no, nie do końca czelesa, ni Płelychama, ni Niemcama, że prosto szle swoją drogą. I to je też bardzo dobrze widać w czasach pierwszej Rzeczpospolitej, gdzie był też ten naród presci. Też to pewno oznaczało coś innego niż dyso, ale mamy naród presci tutaj w królewskich presach, czyli na Gduńskim Płymierzim i szlachta i mieszczunowie no, w jedno gdele, że oni są presakama, a nie Płelychama czy Niemcama, czy innymi naroda. I to myślę, że tutaj bardzo dobry przetrywki ze strony może nie Jakuba Wejhera, znanego przedtem Wejherowianom, ledzą z Wejrowa, ale jakby brata, gdzie on w jednym ze swoich listów napisał wprost, że on nie je Płelycha, on nie presaka, ale no, obywatela Rzeczpospolitej. Tedy no, w pierwszym dzielu on był narodnostce presci, ale wiedział, że on nie obywatela Rzeczpospolitej, dla tej Rzeczpospolitej on musi działać, robić i być kłewaca. Ale no, też wiedział, że no, równak tu mylowy, taka święta mylowy, tu jest też ważny, no i myślę, że to jest taki jeden przetrywk, ale wiele więcej mamy oczywiście takich zdrojów, jakie taki płezrzadk pokazywają, no i myślę, że... I to nie było ze strony tych, które są stądka, bo choćby Piotr Skarga też wymienił narodę zamieszkiwający Rzeczpospolita i tam Kasia był wymienił. Jo, no i myślę, że to jest dość ważne, a w większości książków czy dokazów historycznych tego nie ma widzieć, bo w jedno no można rzeknąć, wtłacza to w te ramy polskie, że Rzeczpospolite to Płelysze, albo ewentualnie Litwinowie i może gdzieś tam ci Ukraińczycy na kresach, ale no nie ma jakby placu dla tego, żeby to widzieć, że no tak po prawdzie jak no Rzeczpospolita wiele narodów, też no Płymierzanów czy tych presaków, tak jak oni sami tu jest wiele. No i myślę, że żeby zmienić ten płezrzad, no to trzeba prosto do tym pisać tak, jak to było w źródłach, a wiele historyków chcące ten polski płezrzad opisywać, no to często pomijają te fakty. No a to jest historia, no i tak po prawdzie, no to nie ma z czego sromać, bo taka była nasza historia i jak będziemy specjalnie pomijać te fakty, no to wtedy robimy politykę historyczną i tak po prawdzie, no to wtedy oddzielamy sobie od tej prawdy historycznej i od obiektywizmu, a wiera nie to tak po prawdzie idzie w historię. Ja też widzę, że to są nawet nie tyle świętne działania historyków, które co spomijają, co zmieniają, czy zestawiają jakoś w sposób manipulujący, ale też sami ledze. Często gdzieś tam mają taci łopłerę przed pokazywaniem kasiebów jak no przedmiotu apartnego od polskiego narodu. Tako rzecz na przykład kiedyś sąsiad cejo opowiadał, gdzieś tam była leżność, żeby so pogadać i ogadał, że wybierą so do Świecena, bo tam jest rekonstrukcja po bitwę pod Świecena, gdzie kasiebi z Krzeźoka ma biotkowe procent płelochum i ona tak sztuc stoi i tak to chyba coś pomiesił, to kasiebi z płelocha ma procent Krzeziokum. Ja go do mniej. No ale jak? No do kasiebi musiał biotkować procent Krzeziokum i to była taka jakby mentalna blokada przed zrozumieniem tego. I druga sprawa już nowożytne historie, no to wiemy dobrze jak Wezdrało, wiemy te wieś dobrze jak no historyk, ale ledze nie w siatce chcą to przejmnąć. Jak zachowywa so armia generała Hallera, jeśli idzie o podchodani do ledzy tu na Kasiebach. Wiemy dobrze, że to woźny, że ta armia przeszła, wiemy dobrze, że Kasiebi zaczęli należeć do Płelści, wszyscy są co do tego zgodzone, ale no musimy rzec, też prawda, że Halercice kredle na podele ledzy, na podele, nawet na ksandza Machelew ścigłe w ledze, niech teren witu ich z kwiata, mach teren rechtowu parafianów na przewitanie Płelści armię, to oni mu prosto z weniesle łów, z ciemień z jego zapasów, przez co on zresztą później umarł, bo no, na serce nie wytrzymał, jak widzę, jak zachowywał się polski żołnierz w odniesieniu do cywilnych ledzy tułe. I ciejołe tym opowiadom ledze nawet przeimają to jak no fakt, ale godają, no ale do tych żołnierze byle głodny, oni musieli coś zjeść. No nie możemy o tym teraz gadać, no bo to jest tak woźny, żeby ich achtnąć.
myślę, że ciężko je robię ta popularyzatora historię i jeśli go do taci w cudzysłowie herezję. Jo, no tak niestety jest, że jak to sagedy procent polychom czy polskwesce, no to w jedno je taci lepur ze strony nawet kaszebów słynnych tego, że są kaszebama, no ale w jedno, gdy tam to w głowie sedzy ledzą, że no jak coś sagedy na polychów, no to je lechłe i tak nie wolno robić. Żeby sobie nie pomyśleli, że my jesteśmy separatystcy. Jo, w jedno, gdy tam je jakiś strach, nie wiem tak poprawnie z czego to wychydy, ale no w jedno, gdzieś tam z tyłu głowy ledzą sedzy, że nie, łetim to nie, to nie jest polityczne, to co tam, to łetim nie gadać. No a tak i też myślę, że to wychody też z tego wykształcenia, bo w szkole w jedno jest ta polska historia. No te rydzece mogą się uczyć przy kaszepszcimie też historia kaszep, no to gdzieś tam ta mylowa historia tu jest nasza, ale no w jedno gdzieś tam ze szkoły wychodzimy z tą polską historią i w jedno ta Warszawa i to też myślę taki belny przetryw tego, że w jedno sagedy, że zabory trwały 123 lata, nie? A nikt jakby nie ma święte, że na Płomyrzim to nie były 123 lata, bo 123 lata to były we Warszawie, a okolnai no to było 148 lat. Mają w pierwszym rzuce. W pierwszym rzuce, jo, a skończyło się też 2 lata później niż gdzieś tam Warszawa czy Kraków. Ale tym się zabeczywe i nawet gdzieś przeleżności jedyny z tego smutana na przemian, no to w jedno sagedy to 123 lata. No a na Płomyrzim no to nie było 123 lata, więc jak chcemy fejrować, no to bardziej myślę, musimy fejrować ten dziesunty gromicznika niż jedyny z tej smutana, bo to bardziej odpowiada tym. No i też nie 123, ale pamiętajmy, że 148. No a w Betowie czy w Lambergu, no to jest dłużej. Tak jest, no tu każdy ma swoja historia i każdy plac, tak po prawdzie, ale wracające też, bo godość tu o tym, że mebele midze Niemcama, a Płelochama i jakoś co musimy gdzieś tam odnaleźć w nasi odpowiedni o samych se, a ja ci plac mają mieć Niemce. Godum tu choćby w kontekście tych kontrowersji ostatnich z nadpisa Neustadt na Bahnhofie we Wejrowie, no, które nie prosto historyczną płezwą tego placu, no a dzisiaj ledze nawoływałem do tego, że ten nadpis ma zniknąć, baro bele procent temu i jakby samą odkrecję tego nadpisu Neustadt baro zepsało nastrój niejednym. Gdzie my mamy ten plac dla Niemców w naszej historii naleźć? No, jeżeli idzie o Niemców, no to bardzo wiele, no to dragi światowe wojny i wszyscy wzyrają na Niemców czy na historię niemiecką na Płomyrzim przez rzadko dradzi wojny. No i to tak od razu tak ledzą, nie, nic nie ścigło, nie może bez, bo to okupańce i zamazać, wszystko wyrzucać z tej historii. No a myślę, że no to jest zyl naszej historii i nawet jeżeli tych Niemców możemy nie lubić, no to oni tu bele i ten Bahnhof by nie powstał, żeby nie Niemcy, tak? To też musimy mieć taką świętę, że wiele z tych budynków czy rzeczy, jakie tu mamy do dzisiaj, no to powstało w czasach, jakie panowali tu Niemcy i nie nazistcy czy hitlerowcy, ale no w czas Zyblerów i to jest zyl naszej historii i a jest wort, że i przed Zaborem, a tu niemiecki język was tam pływał, jak i u Wejrowie godome, to Jakub Wejer tyś so tym języka posługiwał. No, tyś tu można podczorchnąć w tym sztuce, że no, przywilej dla wejrowskiego powstał w języku niemieckim, tak? A wtedy był skierowany pewno do osadników z Niemiec. No to też myślę, że to są takie rzeczy, jakie no, wskazywają na to, że w jedno to Płomyrzy było wiele etnicznie, może niewiele narodni, bo to w średniowieku czy w czasach nowożytnych pewno lechy słowa, ale na Gwez było wiele etnicznych. No i tu żele przedstawcowie rozmaitych etnosów i dopisze tak po prawdzie 19 laty wprowadzało tacie wielką niezgłęda między tym aledama. Choć no, z tym germanizacją to pewno jest tak, że ona je widzieć ta germanizacja od średniowieku, bo na zapadnym Płomyrzym i to szło, ta germanizacja szła, wtedy no, ci Niemcy nie byli tacy swianci, można rzeknąć, i wiele lechigłe kaszebom czy Płomyrzanom zrobili, ale no taka była historia, no i usuwanie wszystkich szlachów tych
historia, no to nie prowadzi do niczego dobrego wedle mnie, bo wystawiając napis, czy jakiś budynek, czy jakiś inny szlak niemiecko-esce możemy pamiętać o tym, a kto przed tym pamiętał z młodych ludzi w Soblewie, bo ci starsi pewno pamiętali, ale no ci młodzi ludzie, kto wiedział, że Wejrowe to było Neustadt. A teraz o tym gdy, teraz przebyczywe, że tak było, że to jest nasza historia, no a jeżeli ktoś z tym nie zgodzi, no to pewno my są z tym problem i musi pewne sprawy ułożyć, no ale i mogę rzeknąć, że ich chce na Banofie kaszebską pozwa, tak? A nie mam do tego prawa, bo tu jest Polska. Dokładnie. Przejdźmy się do książki Dzieje Kasiebów do 1815 roku, to jest ten twój part robłete. Tak jak tego to jest książka jako z jednej strony mo przeblezie Dzieje Kasiebów, ale prawie z perspektywy Kasiebów. My sobie o tym godele. To jest popularna naukowo książka, co znaczy, że ona mo popularyzować historię, że ona nie je zbiera jakichś dokumentów ciężkich do rozczytania przez zwyczajnego człowieka, ale jest prosto czymś, co każdy może przeczytać. Co ona wnosi do naszej wiedzy o Kasiebach? No, dranguje mnie tak rzeknąć tu w tyle słowach, ale no na gwes jest to pewna insi pojest rzadka interpretacja wydarzeniów, bo no, zwezyskiwał te same zdroje, jak na przykład profesor Labuda w swojej książce, czy profesor Szultka w tym w drugim tomie, jaki ukazał się niedawno. No, na gwes jest to pewna insi pojest rzadka. Myślę, no mam nadzieję, ciekawi, szło to, żeby to dało się czytać i można to czytać pewno na trzy rozmaite irte, bo można to czytać albo po polsku, albo po kaszebsku, albo webryzama, bo też w tych w dwóch tomach mamy wnetka 700 ilustracji raza. W tym pierwszym tomie widzę jak 200 ilustracji zebranych i to takich, jakich często nigdzie nie były albo publikowane, albo w tych książkach o Pomorzu, o Kaszebach dranguje taci nalez, wtedy to jest, myślę, taci oryginalny robota. Też jest wiele cytatów ze zdrzudów, żeby oddać z tego decha epłeci, no i tak, żeby Czetinc mógł zapłeczuć jak w tej epłece i zrozumieć, co ci ludzie wtedy myśleli i jak zdrzele na świat. No i też myślę, że z takich nowinków można rzeknąć jest narracja pierwszoosobowa, to myślę, że to warto podczerknąć tu w tym placu, bo piszemy jak no me Kaszebi, wtedy podmiota i narratora tej książce jest me Kaszebi. No i wiedzieć, że do czundu sprzed 1000 lat drangłe gadać me, zrobiliśmy, czy mebele tułe, więc tam często się pojawia nasi przodkowie, czy jakieś inne sformułowania, ale to my dać taki powiedz, że to rzeczywiście to Kaszebi bele, że ci pomierzunowie to mogą być nasi przodkowie, żeby tak czuć, że czytając tę książkę, to może być nawet historia naszej familii, na przykład, czy coś takiego bliższego czytyńcom, a nie jakieś książka historyczne o faktach, czy wydarzeniach, czy postacjach często łebcach, cezach. Na koniec pytanie, czemu poznawać historia Kasiebów? Co to ona ma dzisiaj w XXI stuleciu dać i w jaką stronę zaprowadzać? No, można rzeknąć, że w XXI stuleciu mamy kryzys, nie plus historii, ale łeglowych tych nauków humanistycznych, że odchydy są od tego i gdzieś tam dla wiele ludzi to je niewyżni, mało wertni, czy lepiej się skupić na czymś, co dywydeczci, na przykład gdzieś tam jakieś innowacje, czy rozmaite inne sprawy, no ale myślę, że historia w cyk musi być ważna dla ludzi. No każdy znaje to powiedzenie, to rzeklena historia magistra vitae est, tak, historia uczycielką rzecigłe. Choć pewno wiele ludzi tego nie stosuje i nie my stara, żeby wyzyskiwać historię dla przynnoty swojej, no ale myślę, że
Poprawdze, znając historię, możemy wiele rzeczy, wiele wydarzeń, czy wiele sytuacji aby uniknąć, aby brać wzór i korzystać z tego, bo tak poprawdze to wszystko już się kiedyś wydarzyło i blues pojawi się następny raz, aby w jakiejś innej formule. Wtedy znając historię możemy bardzo wiele się nauczyć i myślę, no, że też to wiele ludzi na szczęście dalej się interesuje swoimi przodkami, historią swojego myla. No i to jest dla Kaszebów historia tego naszego myla i myślę, że znając tę historię możemy będziemy wiele błękitniejsi prosto. I możemy się zbłękitnić zanka lekturze dzejów Kasiebów, ale też dowiedzieć się o gryfitach, poznać historię Kasiebów w jeden wieczór, a też dzeje Wejrowa w jeden dzień. Także i w dzień, i w wieczór nic lecietać, a dzisiaj o historię godu nam Adam Lubłecki, historyk, robotnik Muzeum Kasiebsko-Pomorski Pismienizn na muzyci we Wejrowie, autor tych publikacji, o jakich dzisiaj było goduny. Bóg zapłać wiele razy. Bóg zapłać. I to już wszystko. Bardzo wam dziękuję. Piszcie w komentarzach, jaci ciąde kasiepści historie są dla waju woźny, co wam może dodać w tej kwestii i dlaczego wedle was poznawać je wort nasze kasiepści dzieje. To piszcie w komentarzach, subskrybujcie kanał, wspierajcie nas na Patronite. Ja bardzo dziękuję tym patronom, jaci co miesiąc nam pomagają rozwijać kasiepści media. Do usłyszenia. Adam Hebele. Bóg zapłać webzyrnikom wspierającym na serwisu Patronite. Wa pomogota rozwijać kasiepści media.